Inilah Liebherr R9800. Bukan ekskavator biasa, tapi monster tambang terbesar yang pernah dibuat. Beratnya 800 ton, setara dengan 2 pesawat Boeing 747 penuh penumpang, digunakan di tambang terbuka untuk gali batu bara, emas, dan logam lain. Sekali korek, bisa angkut 80 ton batuan dalam satu gerakan. Itu setara 40 mobil sedan sekaligus, ditenagai 2 mesin diesel raksasa. Total daya lebih dari 4.000 tenaga kuda. Mesin ini nggak dibuat buat jalanan, tapi untuk mengguncang bumi di lokasi tambang raksasa. Follow untuk lihat teknologi terbesar yang mengubah dunia dari balik layar.